kapal terbesar di dunia tenggelam. Tapi anehnya sudah diprediksi 14 tahun sebelumnya. Pada tahun 1912, kapal RMS Titanic tenggelam setelah menabrak gunung es. Ribuan orang percaya ini murni kecelakaan. Tapi jauh sebelum itu, seorang penulis bernama Morgan Robertson menulis novel tentang kapal bernama Titan yang juga tenggelam karena gunung es. Bukan cuma namanya mirip, ukuran, jumlah penumpang, bahkan cara tenggelamnya hampir identik. Kebetulan atau firasat?